El niño de 3 años le preguntó de repente a su madre, ¿alguna vez abortaste y se te murió un bebé en la barriga? ¿Verdad que sí? La madre se quedó paralizada. Nadie, salvo ella y su marido, lo sabía. Cariño, ¿quién te ha dicho que se me murió un bebé en la barriga? Ella me dijo que se murió en tu barriga. Las lágrimas de la madre eran incontenibles, pero las siguientes palabras del niño fueron aún más aterradoras. ¿Y cómo es ella? Tiene el pelo como tú, en el cielo. La niña lenta se me acercó y no paraba de abrazarme. A la madre se le encogió el corazón al instante. Se secó las lágrimas, que no podía contener, y siguió preguntando. ¿Cariño qué? ¿Cómo se llamaba? No tenía nombre. Vosotros no le pusisteis nombre. La madre sollozaba sin control por el bebé que había perdido por accidente. No tuvieron tiempo de ponerle nombre al bebé, y ni siquiera sabían si era niño o niña. Hace una semana, al chico se le reventó el apéndice.